Mu video ya msiku la lero ndifuna ndikupasireni top 45 ya oyimba amene amasatidwa kwambiri pa Facebook chino chaka cha 2025 mu Oktoba. Ndipo musiku la lero tikhala tikuwayika anthu pa rangi kuti tidziwe kuti kodi dolo pa Facebook ndi ndani. Dzina langa ndine Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. Mundikhululukira koma tiyambe pa number 44. Pa number 44 amene akusatidwa ndi anthu okwana 115,000 ndi Fred Malawi, ndipo Amfana Sis ali ndi anthu okwana 134,000. Iyeyo akusatidwa ndi 60th amene ali ndi 164,000 pa number 42. Pa number 41 pali Veda Njuchi amene ali ndi 185,000 ndipo Crispe Malawi ali ndi 200,000. Pa 210,000 pali Kenyo ndipo Zonke Too Fresh ali ndi 216. Pa number 37 pali Fadamoti amene ali ndi 230,000 ndipo Tuno ali ndi 238,000. Pa number 35 pakubwera Pop Young nyamata wako Meseuja amene ali ndi 254,000 ndipo iyeyo ali limodzi ndi Hyphen amene ali ndi manambala ofanana. Apa mundilole sopano tifike pa number 34 pali SGZ. Iyeyo ali ndi anthu okwana 269,000 ndipo Nepman akusatira ndi 297,000. Mwanache ali ndi anthu okwana 302,000 ndipo pa number 31 pali Achinagata ndi anthu okwana 309,000. BJ chimozimozi ndi Asam Mavita ali pa 313,000 ndipo Shama Vocals ali ndi anthu omusatira okwana 318,000. Pa number 28 pali ng'ono wake amene ndi K Banton ndi 348,000 ndipo M Dibo ali pa number 27 ndi 348. Henry Caesar ali pa number 26 ndi 352 pamene Quest ali ndi 353,000. Pa number 24 pali Hiuko amene ali ndi 397,000 pamene Kalizima ali ndi 416,000. Chismo komanso Gibo Pearson anthu awiri onsewa ali ndi 458,000 followers pamene Senji Mai Wangwiro ali ndi 478,000. Janta ali ndi 489,000 pamene Maseoba ali ndi 498,000 followers. Sizinthera Mirakuchinga ali ndi 524,000 pamene Malinga Mafia ali ndi 574,000 kusiyana ndi gapo ya 50,000. Dan Rufani ali ndi omusatira okwana 575,000 pamene Zeze Kingston ali ndi omusatira okwana 575,000. Physics sakusuntha kwambiri, iyeyo ali pa number 14 ndi 585,000 pamene Pixie ali ndi anthu omusatira okwana 608,000. Wikise ali ndi anthu okwana 625,000 pamene Fredokisi ali ndi anthu okwana 668,000. Senti ali ndi anthu okwana 710,000 pamene Waxe K ali ndi anthu okwana 740,000. Driemo ali pa number 7, iyeyo ali ndi omusatira okwana 757,000 pamene Eli Njuchi ali ndi omusatira okwana 787,000. Ngati mwayikonda video iyi tipemphe kuti muchite subscribe chifukwa chakuti timakhala tikukupasirani nkhani zimene mumazimva koyamba pa channel pano, komanso timakhala tikukuphunzitsani kukuziwisani kuti tsiku lake inuyo muzaoneke dolo mukususana nkhani ndi azinzano sazaziwa kuti nkhani munayitengera pa Sam Mavita.
tizigwira ntchito inuyo muzooneka madolo ozisata zinthu pena pake. Pa number 5 tili ndi JJC amene ali ndi 888,000. Onesimus ali ndi 923,000 ndipo KLK ali ndi 1 million. Mukhonza kudabwa kuti mu video yathu yomaliza ija KLK anali pa number 2, zatheka bwanji iyeyo nkukhala pa number 3. Mwachidule mulole ndikupaseni quick recap ya video imene tinapanga mchaka cha 2023 umene unali mwezi wa September. So tikhonza kulankhula kuti zaka ziwiri mbuyomu nthawi ngati yomwe ino top 10 yake inali motere. Pa top 10 panali Lulu amene anali ndi anthu omusatira okwana 420,000 ndipo Wikise anali ndi omusatira okwana 437,000. Wakiseke anali ndi omusatira okwana 467,000 pamene Ella Njuchi anali ndi omusatira okwana 492. Pa 496 panali Gwamba ndipo Senti anali akumusatira ndi 520,000. JJC anali pa number 4 ndi 543,000 pamene Onesimus anali kumusatira ndi anthu okwana 570,000. KLK anali akumusatira ndi anthu okwana 660,000 pamene Namadingo anali kumusatira ndi anthu okwana 1,161,000. Umu ndi mmene zinalili. So KLK akuchoka mu zaka ziwiri, akuchoka pa 668 kubwera pa 1 million pamene Onesimus akuchoka mu chaka cha 2023 ndi anthu okwana 570,000 kubwera ndi anthu okwana 923. That means kuti mu zaka ziwiri iyeyo waonjezera ndi anthu pafupifupi 400,000. Chabwino, apa tiyeni tibwerere ku video yathu sopano. Pa number 2 ndisanakuuzeni zina la pa number 2, please tachitani like video. Pa number 2 pali Faith Musa, iyeyo ali ndi anthu okwana 1.3 million ndipo omusatira wake ndi Namadingo amene ali pa number 1 ndi anthu okwana 1.4 million. Iyi ndi top 45 ya oyimba imene takupasirani oyimba okwana 47 pophatikiza kuti Gebo Pearson ndi Chizmo ali ndi ma followers ofanana, komanso Pop Young ndi Hyphen alinso ndi ma followers to the nearest 1000 ofanana. Dzina langa ndine Sam Mavita, ndi oyimba uti amene mmamufira nanga ndi oyimba uti amene mukufuna tsiku lake muzamuone ali mu top 10 kapena muzamuone ali pa number 1. Chitani subscribe ngati mwayikonda video iyi, koma tisanamalize tamveserani uthenga owu. Kwa amene masangalala ndi kugula zinthu zopangidwa ndi Amalawi, kwa amene mumafuna mutamatukula Amalawi mu zinthu zosiyanasiyana, uthenga wabwino ndi wakuti Malawi mmodzi amenenso amapanga ma videos ake pa TikTok, YouTube komanso pa Facebook. Tikumudziwa inu TikToker otchuka uja wayambisa brand yake iyeyo akugulisa zovala. Zovala izi sikuti akungopanga print kapena kupanga like picture kupanga photocopy ai. Izi ndi zovala zimene zikuchitidwa design ndi Malawi. Zovala izi zikuchitidwa design ndi Malawi weniweni. Zovala izi akuzigulisa pa website. Tangochitani type www.valakacha.com or else link yake ndi isiya mu description ya video hii. Mupite mukaone zovala zimene zili kumeneko. Zina mwa izo ndi izi zimene zikuoneka pa screen. Mukazipeza zovala zimenezi masaizi onse. Tiyeni titukule Amalawi pogula zovala zopangidwa ndi Amalawi. Tikaonane kumeneko is valakacha.com.